Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai November tarik 30 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, November tarik 29. Zemei Naga Council Manipur rui zayna, Zemei CSO nunc rui National Highway 117, Tamenglong to Mahur chang taanc bammei zauc tatlou kan the. Mi tuang chang tat khou tei CSO nunc rui construction agencies nunc ta ariuna, taanv hei quality naina lungning nthanna talou khang salou kan e. Kumna companies guay ta kage naimei machinery khatni taanv tatmei biuna louna taanv tatmei season duimei khou taanc katumna talou khang zaenghuay kan e. CSOs team tei rui Tousem Village Authority khatni Mandiu Village Authority ta ariuna consultative meeting tatkeilou kan e. Meeting khou kazauhloumei guay rui Tousem area khou developmental projects azuh taanc bammei ta riulou khatni thuanc ku e twna sa kan e. Kadai swna National Highway 117 taanc bammei hei sw katuakmei tuang makna Zemei jurisdiction lungc khou luailoumei ta kahaw e twna sa kan e. Zemei CSO leaders nunc tei rui Zemei areas khou development projects taanv taanc bammei guay hei stakeholders tuang nunamei makna taanv mak khang sa kan e. Kaniw rui Tousem subdivision khou lungc bammei lungc simei nunc khang kakhatlouna changpumc hei tigay thau khang khatni Tousem headquarters office hei tina function tiswlouna lungmei tuang thak hei tikauh thauloumei ta kahawmei lat bam sa ndauh kan e. CSO leaders nunc tei rui primary school guay gay mbu thauna alau nunc ta zay thauloumei ta lanimei lat bam ni sa ndauh kan e. Kumna kaniw rui community guay chwn chamna lungmei hei nthuk liangmei e, khatni changpumc gay mbu thaumei hei mansei guay ta zay kariuloumei khou kage naimei akhat re twna sa kan e. Meeting khou tei National Highway 117 khou rui subsidiary chang Katangnam alamna Tousem khatni Poklong taanv alamlou khang kage naimei tei dim kariu kan e. Mi hei rui nam azuh khang chang tinailou nuh e kumna mi hei rui Nagaland alammei chang ana liangmei puni twna sa kan e. Imphal, November tarik 29. Mizoram tuang main opposition party Mizo National Front rui Manipur Chief Minister N Biren Singh ta resign sw khang demand sw kanmei khou Manipur government rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Manipur government rui state baihmei tuang internal affairs khou bat num gut mak khang sa kan the. Manipur government rui pian makmei ndauhna MNF hei anti-national party de twna sa kan the. Indian government rui illegal immigration, arms trafficking, drugs khatni internal security ta nga khang Indo-Myanmar border fencing sw bammei ta MNF rui tanna nuh ni makmei ndauh kan tuang e twna sa kan e. Myanmar thangc rui illegal immigration khatni drugs tuang problems hei Manipur tiipat bam tuang e kumna ntaw Manipur khou latlu nai bammei hei mi zaeng khou rui e twna sa kan e. Senapati, November tarik 29. Nagamei tuang nunamei makna Manipur khou district kathanc chanei kasiamh kanmei lam khou Centre, Manipur government khatni United Naga Council rui November tarik 29 nung tripartite talks Senapati district headquarters khou tatkei kan the. District kathanc kasiamh kanmei guay tei UNC rui lahan dat khang demand sw guang kan tuang e tiki November tarik 29 nung tatkei kanmei talks khou tei latding nsi singmei laalou kanmei tuang thu mak ge twna cham tei rui tithay kan e. Joint statement tiipat kanmei theilayna December tarik 8 kum 2016 khou state government rui district kathanc kasiamh kanmei tei roll back sw dat khang UNC rui demand sw dat kan e twna sa kan e. Imphal, November tarik 29. Coordinating Committee on Manipur Integrity rui Centre khatni state government khou Charters of Demand tachat November tarik 28 nung demand sw kan the. COCOMI coordinator Thokchom Somorendro rui chamlamei khou sa kanmei khou Indian government rui rih kasiamhlou bammei hei ntha khang sa kan e. Kumna Union Home Minister Amit Shah rui Meitei sru khou kiurap makmei rih tiipatlou bammei tuang karit guay la ni nai e twna sa kan e. Manipur khou chuzaenghmei phungc guang maksan Amit Shah ta boycott sw bam puni twna sa kan e. COCOMI rui Kuki-Zo community khou rui Council of Ministers kanei nai bammei ti hei laganv khang demand sw kan e. Kuki militants nunc Manipur khou nai bammei guay ta unlawful de twna declare swlou khang demand sw kan e. Manipur tat alam bammei National Highway guay hei lan datna gari titat kalulou dat khang ni demand sw kan e. Centre khatni state government rui kaniw kai sam ganlouna tat bammei guay ta kaniw kai ti han guanglou dat khang ni demand sw kan e. Centre rui separate Kuki land kasiamh khang sw bammei guay hei nthaklou ni nai e khatni Manipur tuang police station areas charuk khou AFSPA kaluaina lou dat bammei hei katumhmei lungc khou laganlou dat khang demand sw kan e. Charters of Demand tachat hei tiguang danglou mak ge thei CSO khatni Meira Paibis guay rui agitation ranna tat gut puni the twna COCOMI rui sa ndauh kan e. Tamenglong, November tarik 29. World Diabetes Day 2024 Bridging Barriers, Bridging Gaps twmei theme bang khou NCD Cell Tamenglong rui langna District Hospital Tamenglong khou tatkei kan the. World Diabetes Day mung khou tei Doctor G Machachunglu, CMO Tamenglong rui Chief Guest swlou kan e. Kumna Guitiathiu Kamei, MS District Hospital Tamenglong rui Chief Host swlou kan e. Kumna kamung khou District Hospital Tamenglong tuang medical doctors khatni nurse azuh rui kazauhlou kan e. World Diabetes Day hei diabetes naimei nunc ti hei ravzauc patlanna kage naimei treatment hei tatkei bam khang awareness tiimei swna tingkum pum lang bam tuang e. Diabetes naimei nunc rui kaniw tak tu control sw thay khang khatni kage naimeipu hei tu tan tan bam khang World Diabetes Day hei langlou bam tuang e. Kage naimei cham, hawkers kahaw e. The Gaanphiu Mail cham se nzan khang hawkers kage nai bam e. Nzanlou nimei nai e thei katuhmei lungc khou office guangna subscription manager ta ariulou nuh e. By subscription manager TGM, contact number 8256908462. TGM August bill. The Gaanphiu Mail cham se November bu tuang bill hei phay khat puni. Bill hei 2nd December kum 2024 khou rui kakha kahaw puni the. Kumna subscriber guay rui bill tiimei ganv khou receipt che laalou pu o. Mi hei office tuang record khang ni kage naimei zaeng rui e. By subscription manager TGM. Tamenglong tingnai luan. Matui bu tarik 30 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e. Zingbangc tingpuk nthan e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Ningthau ka lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.